Soale yang keduo. Berkenae ni, berkenae denge jamak qasar bae. Lepah tu ustaz, ni soale dio deh. Lepah tu ustaz, kerjo sayo Grab, hanta makene. Sayo gi mari, gi mari dale kawase Pasir Putih jah. Dale sehari raso lebih 90 kilometer. Pah sayo dikiro musafir ko ustaz, dan boleh jamak ko? Dio tanyo wi bayoh. Wi bayoh kito royak ke, jamak qasar ni. Kalu ore hok duk jamak qasar lebih 90 kilometer, mako 90 lebih kilometer tu dio buleh jamak qasar, wi bayoh. Apabilo dio buleh jamak qasar, dio kijo jauh pun, nah, dio kijo, dio duk Pasir Putih, dio kijo Gua Musang. Hari-hari dio duk buleh Pasir Putih Gua Musang, Pasir Putih Gua Musang. Mako ore ni bayoh hari-hari, setahun, 2 tahun, 3 tahun dio kijo duk buleh Pasir Putih ke Gua Musang, mako ore ni buleh maye jamak qasar sokmo bayoh. Jamak qasar tu hok waktu dio gi kijo lah. Zohor asar biasonyo lah deh. Ha, Zohor asar tu dio buleh jamak qasar. Maghrib isya dio duk rumoh dio doh, tok leh doh. Maghrib isya tu tok leh doh jamak qasar. Hok Zohor nge asar tu dio daripado Pasir Putih ke Gua Musang. Ha, tu buleh. Tapi soale ni dio tanyo, wi bayoh, kalu dio ni dio kijo Pasir Putih, wi bayoh, dio buat Grab. Dio buat Grab tu ke. Tapi walaupun Pasir Putih duk gi mari, gi mari bayoh, 90 kilometer lebih jugok, wi bayoh. Bulehkoh dio nok jamak qasar? Jawape dio tok leh, cerdik dio ni, cerdik ni. Dok, hok tanyo ni cerdik sungguh. Dok, ni baru jualo soale, wi bayoh. Dok. Bandar Beliku ke Pasir Putih berapo, wi bayoh? Kito katolah 15 kilometer neh. 15 kilometer. Gi 15. Mari ni pulok 15, 30. Gi pulok 45. 60. Gi ule balik, ule balik. Jadi 90. Buleh jamak qasar ke dok? Tok leh.